Tšau, kalamehed! Täna siis sai jälle ühte rekordit parandatud veits. Käisin siuke paar tunnikest ühel uuel järvekesel. Oli täna Tallinnasse asja ja mõtlesin, et mis ma siis teen, et kas lähen õhtul jõekale või lähe, eriti viitsin. Siis mõtlesin, et viskan augi asjad peale, et vaatan äkki tagasi teel, lähen veits ringiga ühest kohast läbi, mida ma juba ammu kaardi pealt vaadan olin. Ja mõtlesin, et proovin sealt, vaatan, kas üldse saab ligi või saan. Ja täitsa lõpus on olnud siin selles mõttes, et nüüd ma jõudsin nii hilja, kell on 9:30 juba või päike loojub selja taga. Aga ma sain vist mingi 5 või 6 kontakti kaladega. 2 tükki läksid ära. 4 tükki sain kätte äkki või 5 tükki, ma ei mäletagi. Enamus oli siukse oranji ahvenaga. Sellega ma sain ka sellest kõige suurema, 83 sentimeetrit. Kaalu ma ei hakanud. Lasin kõik kalad tagasi täna. Ja päris lahe, et selles mõttes on ikka pull need väikesed järvekesed siin metsade sees on siuksed huvitavad, et siin augi täitsa on. Vesi on mingi mega soe, praegu on muidugi mai lõpp alles. Ja vesi on küll, ma ei tea, siuke tunne, et mine ujuma. Raudselt soem kui õhk ise, et kui külm hakkab, siis lähen vette. Ma veits veel loobin siin. Ja siis lähen ära ka, et siuke lugu siis täna. Tšau! Kõige võttis siit, täiesti siit samus. Proovin siit veel mõned korrad. Lants asja siit. Võttis seda vigast lanti ka, pani põksu. Issa, kui lahe. Oba, keegi võttis. Ilge kurjalt võttis. Nii. Oranj. Praegult töötas hästi. Nii kaugel ta nüüd on siis. Oh, päris ilus. Oh, väike küünal ka. Siuke 1,5-2 kilo äkki. Kaps. Hea pani. Tahtsin küll natukene viisakamalt tagasi lasta, aga oleks siis saltoga. Aha, nüüd võttis jälle keegi. Jäps. Liiga suur jälle midagi ei tundu, aga võitleb jõhkel. Või, mis ikka sina?
Õpsti. Nii väike. Õpsti. Võttis, tundub vähe natuke vihasem kala. Raskust on. Ilgelt paugutab peal. Nii. Näin küll, teda tuleb saba veest väljas. Oi. Et sa siia kald alla kuhugi lähed, siin on roikaid asju. Aga no tema ju ei kuule mind. Kus sa oled nüüd? Tuled siit. Nii. On juba vähe sõike suurem, ma arvan 3 kilo rohkem. Äkki. Kuskil lendab mingi mesilane. Ma tahaks korra proovida. Polaroidi panna, et kas kaamera midagi muudab ka või? Lihtsalt enda jaoks pärast testimiseks. Nii, kuidas ma ta nüüd kätte saan siit? Ma tean ju küll, nii kui ma su kaldele tõstan, hakkad sa möllama. Praegult oled sa nii vagu sinne. Jah. Mölla praegult, ne? Ei mölla. No okei, ma tõstan su kaldele siis. Niimoodi... See on mu liin tagasi. Läpsti. Tšau, pakka! Kohe, nii kui lant maandud. Viskasin talle pähe vist. Neljas kala. Ja noh, okei, mul on 5 kontakti olnud. Kui ma selle nüüd kätte saan, siis on 4 kätte. Aga see oli pull, jah, lanti jõunud. Ma ei olnud kerimagi võite hakata. Nii kui maandus kohe. Kohe võttis, õpsi. No see ei ole suur. Nii sõike äkki kilo äkki on. Jaa, tule, tule. Jepsi. Sükki väike saab olnud. Jepsi. Jepsi. Nii, läks. Nüüd ei ole siin mõnda aega midagi olnud. Mõtlesin, panen selle pimeda selendava särjekese otsa. Sest et õht on käes, kell on juba 9 läbi. Ja päike kukub juba täiega ja vesi on siin suht tume. Äkki see elendav lant nüüd siin päikese käes nagu laeb ennast seda siin liirgama ja vee all äkki siis on natukene
atraktiivsem see asi kui oranž, ma ei tea. Või siis on lihtsalt, ma olen nüüd edasi liikunud ja pole midagi toimunud, et võibolla lihtsalt siin vahepeal ei ole just kala olnud. Või siis lihtsalt ei võta enam mitte midagi, no eks. Eks ma proovin, vaatan, mis saab. Aps, küll võttis. Nii, see on nüüd kuues kala vist või viies, ma mäletagi. No. Pikalt ei toimunud midagi. Tulin algusesse tagasi. Panin elendava landi. See nüüd päik hakkab juba kukkuma. Oi, kui pahasti ta kinni on. Ilus kala muidu, aga tagumise kolmiku ühe aruga ainult kinni. Oh. Jaa, minema ta läks. Jää, kui hästi peale jääb. Suht lähedal on siin väiksed pardipojad. Minek. Üks on siin augus veel. Ei näinud midagi. Oi, hirmsaks läks. Said oma pojad kätte, mis sa siin nüüd enam plõksid. Tšau, ma lähen koju ära.